Я шутил. А каким образом, расскажите? Ну, самые банальные шутки были. Юра, у тебя спина белая, ну и так далее. Звонила другу, сказала, что у него есть ребенок. В прошлом году, ну, очень сильно подшутили. Пожар сказали. Еще не успели. Я над своими друзьями тоже еще не успела пошутить, но в ближайшее время стараюсь. А почему у вас только одна сережка сегодня? Нет, у меня две, по-моему. Ни у кого нет чувства юмора. Все говорят: белая спина, там шнурок развязан. А вось удзельнікі клуба вясёлых і знаходлівых заўсёды поўныя гумару і пазітыву. Гэта прадстаўнікі дзвюх каманд абсалютна палярных узростаў: студэнткі псіхолага-педагагічнага факультэта Брэсцкага універсітэта імя Пушкіна і дамы за 60 з каманды «Крызіс». Сёння яны змагаліся ва ўменні рассмяшыць гледачоў на традыцыйнай гульні ў тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Основная цель данного мероприятия – это, конечно, взаимодействие и сближение возрастов, понимаете, возрастов – это раз. А главное то, что студенты, приходя к нам в территориальный центр, в очередной раз обращают внимание на то, что мы делаем, как мы работаем и с какой категорией мы работаем. Сегодня же, да, хочется посмеяться по-особенному. Вот мы сегодня посмотрим, как это у нас получится особенный смех, потому что эмоции будут переполняться с одной стороны, с другой стороны. А эмоцый сапраўды было шмат. Жарты пра пенсію і агарод, аб марах адпачыць у Егіпце і вечным 18-гадовым узросце жанчыны. Каманда «Крызіс» у літаральным сэнсе ўзарвала залу. Ох, подружка дорогая, я его не шила. Штору старую сняла, на бедра нацепила. Капітан крызіснай каманды Святлана Шпанагель гуляе ў КВЗ з 16 гадоў і ўпэўнена, што менавіта невычарпная крыніца гумару дапамагае ёй быць маладой і сэрцам, і душой. Только эта игра родилась, мы ее узнали, молодые, энергию девать надо было куда-то. Телевизора тогда еще практически не было, если был, величиной с ладошку. Вот мы и состязались. Потом институт, потом работа, общественная работа. Вот и научились. Уразіла публіку і моладзь. А мы с Николой на свиньях все находим. А мы с Николой на свиньях все находим. Но обычно, ну, мы пишем шутки сами, учимся писать шутки и как бы стараемся, да, сделать так, чтобы это было понятно не только, например, молодым, а всем, ну, всем по возрастам. Усмешкі, гумар і пазітыў павінны суправаджаць нас не толькі 1 красавіка. Тым больш даўно вядома, што менавіта смех падаўжае жыццё і робіць яго яркім. Міраслава Манькоўская, Тыгран Акапян, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».